Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис ду иза, Хьакимо дийцина, тӀаккха Хьакимо сахьихь дина хьадис ду иза. ТӀаккха Дала хаьттира ша хууш воллушехь: «ХӀай Адам, хьуна сенах хаьа, ша иштта и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар ша вазвиний?» аьлча, ахь шена чу са а кхоьллина, ша дивина гӀаттийначу хенахь, хьан Ӏорш когаш тӀехь дӀаяздина ма гира шена: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадун Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». Хьайн халкъах эггара дукха везаш волчунца бен хьайн цӀарах цӀе хӀуттур ма яцара ахь аьлча, бакълоь хьо, Адам, аьлла-кх Дала. Бакълоь хьо, Адам, и Адам, и Мухьаммад ца хиллехьара, Ӏалайхиссалату вассалам, «ولولا محمد لما خلقتك», и ца хиллехьара хьо кхуллур ма вацара ша, аьлла-кх Дала, тӀаккха вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда Дала Къуръан чохь и хьадис муьлхачу хьан чӀагӀдо и хьадис? Вай массо а хенахь вайна хаза а хезаш долуш долу Къуръан чохь аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо вахийтина ма вац оха Ӏаламашха къинхетам беш бен, боху Дала. ТӀаккха Ӏаламашха къинхетам беш бен хьо вахийтина ма вац бохуш хилча, и оцу Ӏаламаш хӀун ду хотту вай тӀаккха? АллахӀ Дела воцург кхин а долуш долу хӀума, тӀаккха дерриге Ӏалам хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш къинхетам бина хила безаш бу-кх тӀаккха цул хьалхе мел хила долуш долчу хӀуманах. Цул хьалхе мел хила долуш долчу хӀуманах а. Цундела пайхамар бахьана долуш къинхетам хоттабелла хьуна массо а хӀуманах а. Керстанах а тӀехь, мунафикъ нахах а тӀехь, са чохь долуш долчу хӀуманах а тӀехь, са чохь доцуш долчу хӀуманах а тӀехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш къинхетам кхаьчна хьуна массо а меттехь а. ТӀаккха цундела и Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта кхайкхина-кх иза. Иштта и дешнаш хӀун дешнаш ду аьлча, иштта шен дегӀ бехке деш долу дешнаш хӀун дешнаш ду аьлча, уьш орца кхайкхар дешнаш олу царех. Деле орца кхайкхар дешнаш олу царех. Цундела боху тӀаккха Ибн ӀатаӀилла Сакандарис: «فتفكر», ахь ойла елахь, «فيما صنعت في نهارك», дийнахь ахь дина долуш долчу хӀумангахь. «فإن وجدت طاعة», нагахь санна ахь цхьа дика Ӏамал йина хьуна карадахь, «فاشكر الله عليها», цу тӀехь Далла хоам белахь. «وإن وجدت معصية», нагахь санна хьайгара ледарло яьлла хьуна карийнехь, «فوبخ نفسك على ذلك», бехк баккхалахь оцу хьайн дегӀе, оцу ледарлонна тӀехь. Бехк баккхалахь, «واستغفر الله», Деле гечдар дехалахь, «وتب إليه», тӀаккха Деле верзалахь. «فإنه لا مجلس مع الله أنفع لك من مجلس توبخ فيه نفسك». Далла дукха дезаш хӀума ду хьуна, боху цо, Далла дукха дезаш хӀума ду хьуна, оцу хьайн дегӀе бехк боккхуш хьо вахаар. Хьайн дегӀах тамаш ца беш, оцу хьайн дегӀе бакъволу, оцу хьайн дегӀана реза воцуш, оцу хьайн дегӀе ахь бехк баккхар, и Далла дукха дезаш ду хьуна, «ولا توبخها», оцу хьайн дегӀе бехк ма баккхалахь, «وأنت ضاحك», хьо велуш волуш. «فرح», воккхавеш волуш, вела а велуш, дог иштта ловза а дуьйлуш, оцу тайпана ма баккхалахь оцу хьайн дегӀе бехк, бал баа ду хьуна, «وبخها», оцу хьайн дегӀе бехк баккхалахь, «وأنت مجد صادق». ТӀаккха хьо бакълуьйш волуш оцу хьайн къамелехь. «مظهر للعبوسة», юьхь тӀехь билгало гуча а йолуш, реза воцуш. «حزين القلب», дог гӀийла долуш, «منكسر», кагделла долуш, «ذليل», гӀийла долуш. «فإن فعلت ذلك», оцу тайпана ахьа цӀа аьлла, оцу тайпана гӀелвелла ахь, «أستغفر الله», гечдехьа суна, везан Дела, ахь олахь, «أبدلك الله بالحزن فرحا». Дала хуьйцур ду хьуна оцу хьайн даг чуьра гӀайгӀа дӀа а баьккхина, оцу хьайн даг чу воккхавер дуьллур ду хьуна Дала. «وبالذل عزا», Дала вазвийр ву-кх хьо боху, Дала Шен гергахь вазвийр ву-кх хьо, халкъан гергахь вазвийр ву-кх хьо. «وبالظلمة نورا», хьан даг чуьра бода къинош а дина, и хьан дог бехдала болуш болу бода, хӀунда аьлча вай къинош мел до, вай дегнаш бехло шуна. Вай къинош мел до, вай дегнаш бех ма ло, хӀунда аьлча Ибн ӀатаӀилла Сакандари, Дела реза хила цунна, мисал даладо цо, 70 шарахь цӀе ягош хьалаьхна йолу туьнталг Ӏаржлур яра олу цо, Ӏаржлур яра. Оцу тайпана Ӏаржло-кх дог къинош деш хилча. Цундела и бода дӀа а баьккхина, оцу даг чу нур дуьллу-кх хьуна, хьо Деле вирзича. «وبالحجاب كشفا», хьуна хьалха Дала Ша ца кхетийтина долу хӀума, хьуна хьалха Дала хьан синкхетам тӀе ца кхиийтина долу хӀума, хьуна хьалха Ша дӀакъевлина хила долуш долу хӀума, пардо юкъе дӀа а даьккхина, и хьа а доьллур ду хьуна, цунах кхетор ву хьо, тӀекхиор ву хьо, дикачу нахах дӀахӀоьттур ву хьо, цаьрца охьахийшур ву хьо, Дела хьахорца сов вер ву хьо. И болх хир бу хьуна. Цундела вай окху езачу буьйсанаш чохь ду вай. Окху езачу буьйсанаш чохьа, тӀаккха вай иштта гӀелаллица Деле кхойкхуш, везан Дела, гечдехьа тхуна бохуш, вай Деле кхойкхуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат Деле доьхуш, хӀунда аьлча дуьнен чу вай дӀай-схьай хьовсахь, ма чӀогӀа гӀело ю пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматехь. ТӀаккха оцу и уммат Деле доьхуш, цунах къинхетам бар доьхуш, тӀаккха Делан дуьхьа лелар вайгахь, вай совдаккхар доьхуш, оцу тайпана, тӀаккха Ӏибадатаца вай Деле дерзахь, вай, масала, тахана вай Дела хьахорах вай гӀопал хилахь, тӀаккха вай доӀа вай Ӏаддитахь, Къуръан дешар вай Ӏаддитахь, вовшашца, тӀаккха кӀеда-мерза хилар вай Ӏаддитахь, вай маьждигаш чохь деш долу Ӏибадат вай Ӏаддитахь, тӀаккха муьлхачу марзоне кхочур ду вай, муьлхачу балхе кхочур ду вай? Нагахь санна и марзонаш, нагахь санна хьо оцу марзонашна хьо Дала тӀекхуьуьйтуш вацахь, цхьа а шеко яц хьуна хьан даг царна къайлаха йолу цамгар хилар. И къайлаха йолу цамгар хӀун яра техьа аьлча, иза, тӀаккха Ибн Ӏатаилла Сакандарис олу иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьавазар шина декъе ду хьуна, тӀаккха гуччахь долу тӀаьхьавазар ду хьуна вай деш долуш долу Ӏибадаташца, къайлахь долу тӀаьхьавазар ду хьуна, къайлахь долу тӀаьхьавазар хӀун дара техьа аьлча, хьан дог, тӀаккха асаре хилар, марзо йолуш хилар, тӀаккха ойла еш хилар, и ду хьуна къайлахь долуш долу тӀаьхьавазар. Ламаз дечу хенахь а, Дела хьахочу хенахь а дог бӀаьрг а доьлхуша, доӀа дечу хенахь а Делаца ойла хоттаелла а йолуша, оцу тайпана. Нагахь санна оцу асаре хьо кхаьчна вацахь, боху цо, хьуна хаалахь, хьоьца къайлахь йолу цамгар хилар, и хӀун дара техьа аьлча, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.